Ayakkabı tamircisi. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde uzak bir ülkede bir ayakkabı tamircisi yaşarmış. Bu tamirci tembel mi tembelmiş. Hayallerini ise çok zengin olmak süslüyormuş. Hayal kurmak suç değil. Zengin olmak da suç değil. Fakat ayakkabı tamircisi sürekli çalışmadan zengin olmayı hayal ediyormuş. Öyle bir fikir bulmalıyım ki hayal edemeyeceğim kadar çok param olsun. Hem de hiç çalışmadan. Bunun için yeni bir şeyler icat etmeliyim demiş. Zaman geçirmeden de işe koyulmuş. Hemen mutfağa koşmuş, raflardan aldığı çeşitli baharatları havanda dövmüş. Toz halindeki bu baharatları bir şişeye döküp üzerine de sirke ilave etmiş. Bilmiş bilmiş gülerek işte şimdi müthiş bir iksir hazır demiş. Niyeti yaptığı bu karışımı pazarda ilaç diye satmakmış. Sahte doktor hemen yaptığı ilacı çoğaltmaya başlamış. Kendisine bir de şöyle reklam bulmuş. Doktor Tamircius. Her derde deva ilacı halkımızın hizmetindedir. Karın ağrısına, diş ağrısına son. Sahte doktor pazar yerine gelip tezgahını kurmuş. Üzerine de hazırladığı ilaç şişelerini dizmiş. Pazar yerinde ayakkabı tamircisini kimse tanımıyormuş. Kasabaya yeni bir doktor geldi sanmışlar. Hastalar sahte doktorun tezgahının etrafına toplanmışlar. Halk sahte doktorun ilacını satın almaya başlamış. Böylece bizim ayakkabı tamircisi hayal ettiği zenginliğe çalışmadan kavuşmaya başlamış. O sıra ülkenin kralı amansız bir hastalıktan yataklara düşmüş. Ülkenin en iyi doktorları gelmiş. Fakat kralı iyileştirememişler. Kralın muhafızlarından biri bizim ayakkabı tamircisini pazarda görmüş. Kolundan tutup kralın huzuruna getirmiş. Kral karşısında bizim ayakkabı tamircisini görünce şüphelenmiş. Muhafızların getirdiği ilacı eline almış. Bir ilaca bakmış, bir de sahte doktora. Sahte doktor kem küm etmiş, heyecanlanmış, eli ayağına dolanmış. Öylece krala baka kalmış. Kral doktorun bu halinden şüphelenmiş. Şu ilaçtan ilk önce sen iç bakalım demiş. Sahte doktor tabii ki ilaçtan içememiş. Bunun üzerine yalan söylediği ortaya çıkmış. Sahte doktor kralın ayaklarına kapanmış. Yüce kralım, ben ettim siz etmeyin. Beni affedin. Bundan sonra dürüst bir çocuk olacağım diye yalvarmaya başlamış. Kral çok iyi niyetli bir insanmış. Bu sahte doktorun davranışına çok kızmış. Fakat yapılan kontrollerde ilaç diye satılan karışımın zararlı olmadığı ortaya çıkmış. Kral sahte doktora senin için büyük bir ceza düşünüyorum. En büyük ceza halkın önünde rezil olmandır demiş. Kral hemen halka bir duyuru yapmasını emretmiş. Kralın duyurusu kasabanın meydanında okutulmuş. Duyuruda doktorun ve ilacının sahte olduğu söyleniyormuş. Halka sattıkları ilacı kullanmaması gerektiği bildiriliyormuş. Halk ayakkabı tamircisinden paralarını geri almış. Ayakkabı tamircisi de böylelikle hatasını anlamış. Ayakkabı tamircisi çalışmadan para kazanmanın mümkün olmadığını böylece görmüş. İnsan için ancak çalıştığının karşılığı varmış. Bundan sonra alnının teriyle çalışmaya ve kimseyi kandırmamaya karar vermiş. Haydi bakalım çocuklar, iyi uykular.